Saluton. Do, vi jam conas ĉi tiun lokon tre bone, kaj espereble ankaŭ mi. Do, nun ni provu venki ĉi tiun mapon finfine. Do, jen mi kuras. Okej. Ne. Okay. Oh. Ve. Oh, kio okazas? Okay, mi momente ne povis moviĝi. Okay, do tiu viro kiu pafis estis problema por mi. Sed mi almenaŭ travivis. Do mi supozas ke mi daŭrigas mian provon ĉi tiun. Mi povas iomete batali kontra... Last foje mi tuj kuris al la... al la pafarko. Sed mi pensas ke iomete ja mi povas batali ĉi tie per ĉi tiu armilo, ĉar tiel mi havas pli da... pli da sagoj poste. Kaj... eble ankaŭ estas iom pli sekura kiam mi nun denove iras suben, ĉar ŝajne ĉi tiu loko estas iom sekura fakte. Nu, mi ja devas zorgi pri tiuj sagojohanetoj, sed eĉ tiujn mi povas mortigi per ĉi tiu armilo. Mi devis atendi, ĉar ili kontrabatalis unu la alian. Sed okej, nun mi iru. Mi esperas ke tio sufiĉas. Jes. Okej, eble mi ne restu tie. Okej, do tio povas esti iom problema. Tre problema fakte. Ĉu estas kukloj ĉi tie ie? Ĉar mi ne volas batali tiun kontra tiu viro kiu pafas en la koridoro supre per ĉi tiu armilo. Tio ne... al tio mi ne sukcesos tre bone. Sed la forteco de ĉi tiu armilo estas tio, ke kiam mi trafas iun, tiu ne vere povas moviĝi. Kaj jen mi trovis kelkajn kuglojn. Venu al mi. Jen. Wow! Fakte estas pli forta ol mi pensis. Okej, espereble tio sufiĉos. Kiom da kugloj? Nur ok. Tio ne estas multaj por batali kontra viro. Sed eble se mi povos kontrabatali tiun viron eĉ per ĉi tiu armilo, se malebligas ĝin moviĝi. Jes, nu mi perdis iom da vivo, sed ne multe. Entute ja mi perdis sufiĉe da vivpoentoj, sed espereble mi povas retrovi kelkajn. Retrovi iom. Jes, batalo kontraŭ unu la alia. Verŝajne la pafema venkis. Okej. Mi esperas ke ankoraŭ estas kelkaj resanigboteloj. Okej. Nu... jam estas iom pli bona. Nun mi estu atenta pri la virinoj, kiuj restas. Do, kien iri nun? Eble ĉi tien? Oh jes, mi memoras ke estas... resanik boteloj en la sekva ĉambro ĉi tie. Ankaŭ estas diablo, sed mi tiam havas pli da vivo poste ol antaŭe. Ups. Okej, jen nun mi estas ĉi tie denove. Okej. Okej, do nun mi eniru la alian flavan pordon. Ups. Por trovi la verdan ŝlosilon.
Multe da kugloj por ĉi tiu multege fakte tio estas bona ĉu mi povas na tiu viro jam foriris bone do mi havas la verdan pordon ŝlosilon pardonon se mi ankoraŭ ne ŝaltis tiun ŝaltilon mi ne povas iri al ĝi sed nun ja jen Quieras que chitia estas oh ne mi volis diri que chitia estas secura lo oh eble mi povas chitia contrabatali tiun virinon tu vidas tion ili ne povas trafi min kaj mi ja povas trafi ilin fek oh tio timigis min espereble mi povas retrovi bonan lokon por tio ne mi daure audas yes viron foriru lasu min tranquille ah ok mi tamen ĉi tio estas bona maniero por kontrabatali tiujn virinojn do mi volas daure provi estas malfacile videbla ĉu mi trafas ilin nu eble mi ĉesigu tion ĉi tie ĉar mi perdas tro da kugloj kaj mi volas havi kelkajn por kontrabatali ĉi tiun sagojohaneton tra la fenestro ĉu mi havas ion ne multe ok mi simple uzu ĉi tiun mi preskaŭ certis ke li preskaŭ mortis do mi simple uzis mian malpli fortan armilon la diablo nun estas malantaŭ ĉi tiu muro sed verŝajne ĝi baldaŭ reaperos ok mi simple iru ĉar ĝi povas pafi do mi devas esti atenta ups do ne tiel do jen la viro kontrabatalos la peleantje kaj poste mi povas venki la ceteron de la peleantje ups momento mi ne rigardis en la ĝusta direkto jen ok mi jam faras pli bone ol lastfoje Yes. Okay, mi havas pli ol duonon de mia vivo. Kaj la lastajn du fojojn mi ne esploris ĉi tiun lokon, do eble mi faru tion nun. Se unua mi volas certigi, ke estas iom sekura ĉi tie. Nu, tio sufiĉas, mi supozas. Mi volas havi tiun sagon. Ĉu la viro venas? Ĉu ĝi vidis min? Ŝajne ne. Ok, do bone. Mi kontrolu, kio troviĝas. Ĉu mi vidis min? Kio troviĝas ĉi tie? Danĝero, kompreneble, troviĝas ĉi tie. Multe da danĝero. Venu ĉi tien. Ok, do ŝajne estas nova granda loko, ove. Mi ne povas bone eviti ĉi tiun en ĉi tia koridoro. Do tio estas danĝera situacio. Mi volis trafi ilin ĝuste. Jen. Ok. Estas malfacile. Oni ne povas tre sekure celi en iun direkton per ĉi tiuj en ĉi tiu ludo entute sed
post iom da provo, post iom da peno, mi povas venki ilin, yes. Ah, ve. Okay, do ancora estas almena unu pelion tie, mi scias. Citio simple estas la comenza regano, do mi ne comprenas kial subite estis virinoi tie, eble ili subigis, subigis, subiris, suben iris. Pro tiu, de tiu altezzo. Sed tio devas esti alia regiono. Oh, eble ili venis de ci tie, kai ci tie estas alia loco. Yes, bone. Kie mi estas nun? Mi ne konas ĉi tiun lokon. Mi eĉ ne rekonas ĝin, do mi pensas, ke ĉi tio estas la unua loko, kiun mi vere ne rekonas. Ĉu estas iu antaŭ mi, malantaŭ mi? Ne. Eble tio estas la loko de kie veni ove momenton. De kie venis tiom da tiuj virinoj, kiujn mi kontrabatalis je la fino de mia lasta epizodo lastfoje. Ili venas al tiu koridoro de ĉi tie. Eble ĉi tio estas pli facila maniero venki ilin. Oh, kaj estas pli da resanigputeloj eĉ grandaj. Kai granda loco fakte. Kai mi trovas bluan ŝlosilon. Se mi ancora ne vidis la bluan pordon, sed iam mi trovos ĝin. Okay. mi estas tima. Eble ĉi tio ne estas bona loco por esti. Venu. Sed ne venu tiel proksimume. Estas io malantaŭ mi, mi kredas. Jen la blua pordo. Oh ne. Mi pensas, ke mi vidis trafantan sagon de sago Joneto. Okay. Tio sufiĉas momente. Mi ankoraŭ havas 77 vivpointojn. Kaj mi eĉ havas la purpuran botelon ankoraŭ. Do. Jen mi daŭrigu. La... Mi panikis iomete. Panikiĝis? Mi ne scias. Mi aŭdas ion. De kie vi venis? Mi kontrabatalu vin, kiel mi faris tion antaŭe. Jes, bone. Ĉu tio estis la paleonĉe kontraŭ kiu mi... Ne. Jen estas unu, kaj estas alia nun. Ankoraŭ. Kiu trafis min? Tio ne povas esti tiu paleonĉe, ĉu tamen? Ĉu vi venas? Jes, pli malpli. Tio estis proksima afero. Okay, estas teleportilo tie. Estas tiom da aferoj, tiom da lokoj. Ĉu estas malamikoj kontraŭ tie? Ne, do mi estas iom sekura ĉi tie. Kaj estas alia purpura... iu trafas min. De ie, sed de kie? De ene, jes. Okay, mi pensas, ke... Ke mi... Eble mi... jen! Okay. Ĉi tie mi estis antaŭe. Jes. Mi bezonas uzi ĉi tiujn, eble nur unu por nun. Ĉar... mi ne havas multe da sagoj. Ĉar mi volas
povi ancora usi la blue line botalan che mi trovas. Yes, do mi povas iri ci tien. Kai trovi un libron. Kai estas shaltilon. Shaltilon, mi ne scias kion tio faras. Oh, compreneble gi creas pli da danĝero. Mi usu ĉi tiun armilon iomete. Do, nu. Ĉu ne mi progresas multe kompare al lastfoje? Ha, nu. Jes, bone. Mi kontrolu ĉi tie. Oh! Ne, tio ne povas esti. Momente mi pensis ke estas tiu loko kie mi trovas la flavan ŝlosilon je la komenco. Oh, bonege! Nun mi denove havas multe da kugloj. No, kaj nun mi scias ke ja indas preni tiujn kuglojn je la komenco. Ekzemple en tiu loko kie mi trovas la flavan ŝlosilon unue. Okay, do, bone. Mi povas daŭre esplori. Nun mi povas provi iri enen. Ho, kaj uzi tiun alian ŝatilon. Verŝajne nun estas eĉ pli da danĝero, sed mi estas en sufiĉe bona situacio por kontrabatali danĝeron, mi kredas, mi esperas. Do, jen. Mi uzu la purpuran. Iu trafis min tre forte. Mi ne scias kiu faris tion. Eble de malantaŭe estis iu malamiko. Ah, ho, tie estas la ve. Jes, mi vidas la purpurajn kuglojn de virino. Kie vi estas? Tie, ĉu ne? Ie tie. Ho, mi ne povas vidi bone. Kie troviĝas tie? Ho, de tie, fakte. Nu, estas alia saga Johaneto. Kaj eĉ alia. Ups. Bone, ti mortis. Ĉu mi havas? Ne. Nu, mi povas eble uzi la libron. Bone, ancora tiu mortis, sed ancora estas ie tiu virino. Devas esti ie tie, supre. Ĉu estas alia loko, alia irvojo ĉi tie? Jes, iomete. Pli da vivo, bone. Oh, estas pordo. Jen! Ĉu mi povas mortigi vin? Au, tio ne estis bona ideo. Au, fakte, tio ne estis lerta ago de mi. Revenu, mon volu, mi volas mortigi vin, ĉar ĝis mi faras tion, mi ne estos sekura. Jes, tio estas unu, sed estas alia, jes. Ĉu ĝi mortis? Mi kredas ke jes. Ok, do espereble tio sufiĉas. Nun mi kontrolu kio troviĝas ĉi tie. Oh, mi jam perdis multe la kugloj de ĉi tiu armilo. Mi devas pari miajn kuglojn kiel eble plej. Ok, do tie estas teleportilo. Tio verŝajne kondukas al tiu alia teleportilo supra, kiun mi vidis. Kaj verŝajne estas danĝero post ĝi, krom eĉ se mi nun jam mortigis tiujn du virinojn. Do mi kontrolu. Jes, tiun mi vidis. Oh, fakte tiun mi vidis. Do estas eĉ alia. Kaj eĉ alia. Do estas du novaj teleportiloj. Kaj tie estas viro, mi povas provi
trafiti un. Ĉu ĝi povas pafi? Ne. Do mi povas mortigi ĝin de ĉi tie. Jen. Ĉu mi trovu aprovu ĉi tiun? Ho, mi ne povas havi pli ol 15 tagojn, ĉu ne? Ok, provu. Yes, ok, do ĉi tiujn du virinojn mi jam mortigis, sed estas mi pli da loko ĉi tie. Ok, ŝajne la akvo kondukas min suben, sed mi unue volas kontroli kion mi povas vidi de ĉi tie. Ŝajne nenion. Oh, do jen la nova loko. Ĉu tio estas la malnova? Yes, tio estas la puto en kiu mi trovas unu el miaj libroj je la komenco. Do fakte estas du grandaj lokoj, haloj en la mapo. Ok, do mi kontrolu kien mi estos nun en la mezo. Oh, ve. Do sed denove mi trovis multajn novajn lokojn. Do espereble tio sufiĉas. Nu ne, mi scias ke ne sufiĉas, sed espereble mi lernis kaj espereble venontfoje mi ja sukcesos. Do dankon pro via spektado kaj ĝis venonta fojo.